Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope. Pansion vieyes pou tou bann dimoun apartir 60 an pou ogmante a 13 500 roupi apartir avril, anons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan so mesaz yer aswar a lanasion morisienn dan kad fet nasional. Reaksion nou bann pansione dan sa zournal la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi anonse dan so mesaz dan kad fet nasional ki plis ki 1700 polisie pou gagn promosion biento. Prezidant de la Repiblik de Lind, Shrimati Droupadi Murmu, finn kit Moris azordi tanto pou so dernie vizit ofisiel. Azordi, prezidant indienn finn vizit Aapravasi Ghat ek Mize de Lesklavaz Interkontinantal. Li finn osi prosed anlign a lansman de 14 proze ki finn finanse par Lenn. Ek nouvel deor, dan Mozanbik, omwin kat dimoun finn mor swit a pasaz a tanpet Filipo. Tradisionel diskour a lanasion de sef gouvernman lor televizion yer aswar, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki li ena konfians an lakapasite de bann Morisien a sirmont bann obstak ek progrese dan disiplinn ek dan lape. De lanons for de Premie Minis, dabor pansion vieyes pou tou bann ene pou ogmante a 13 500 roupi apartir mwa prosin. Deziem lanons, plis ki 1700 polisie pou gagn promosion. Enn diskour inpe plis ki 10 minit yer swar lor televizion, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn exprim so satisfaksion e so ladmirasion pou lepep Moris ki li dir ini, disipline e ki ena boukou valer e ki pe ed li fer progres Repiblik Moris. Pou sa 12 mars la, Premie Minis finn konkretiz de langazman ki li finn pran pou bann vie dimoun ek bann lapolis. Mo ena enn gran plezir anonse ki, baze lor tan servis ek seniorite, 1785 ofisie lapolis pou gagn promosion. Parmi, pou ena 1500 nouvo serzan, 125 inspekter e 40 sef inspekter. Sa pou permet nou, par laswit, prosed a rekritman ankor plis polisie, afin ki nou ranforsi lord ek lape dan nou repiblik. Mo ena enn gran satisfaksion ki nou bann ene ki finn kontribie a devlopman nou pei pe viv pli bien. Zot pou rapel, le 1er zanvie, mo ti anonse ki tou bann gran dimoun ki ena 75 an e plis pou gagn enn pansion de 13 500 roupi. E mo ti dir osi ki bien vit, sa ogmantasion la, li pou tous tou kategori bann pansione. Mwa, mo fer seki mo dir e nou travay pou sa. Se pou sa ki azordi, an sa zour spesial la, mo ena plezir e loner anons zot ki apartir lemwa prosin, swa debi davril, tou nou bann ene apartir laz 60 an pou tous enn pansion de 13 500 roupi. A bann Morisienn, Premie Minis dir ki li pou kontigne travay dan zot lintere. A bann zenn, li demann zot fer bann letid dan bann domenn modern ek li demann zot led dan bann aksion kont ladrog. Premie Minis finn ena enn panse pou bann dimoun ki pli vilnerab, osi enn panse pou bann pelrin ki fek desede dan Arsenal, bann preokipasion osi lor bann lefe sanzman klimatik lor pei. Premie Minis dir ki li konfian ki bann Morisien pou touzour fer fas a ladversite e pou kontigne progre pei, li demann disiplinn ek inite. Pansion vieyes pou ainsi pas a 13 500 roupi pou bann dimoun ki aze 60 an ek plis apartir avril. Plis ki 265 000 dimoun aze dan Repiblik Moris ena plis ki 60 an. Montan total ki pou ainsi debourse par Leta an avril prosin, li pou plis ki 3 miliar roupi. Sa lanons la finn provok lazwa ek boner kot bann dimoun aze. Enn lekip de la MBC finn al zwenn enn koup retrete. Reportaz. Apartir mwa avril, pansion vieyes bann dimoun ki ena 60 an e plis pas a 13 500 roupi. Koup Lingaya, ki a laretret depi 3 an, bien kontan. Ganesh, 63 an, e Riwanti, 64 an, kont konkretiz plizier proze avek sa os pansion la. Nou bien kontan, nou gagn 13 500. Nou ena renovasion pou fer, nou ena boukou zafer pou fer dan lakaz. Mo linet inn kase, me mo kapav aste enn linet pou mwa. Apartir mwa prosin, reveni sa koup ki abit Vil Menla pou 27 000 roupi. Gagn boukou larzan, mo kapav fer kiksoz pou momem. Zanfan mem pa pou donn nou sa kantite kas la, sa ki Premie Minis pe donn nou la. Nou priye Bondie ki Premie Minis res lontan. A se zour, plis ki 265 000 personn aze de la Repiblik de Moris ena 60 an e plis. Montan total ki Leta pou debourse avek sa os pansion an avril prosin la pou anviron 3 miliar roupi. 1785 ofisie depi lafors polisier pou biento gagn promosion. Nou finn dir ou li inpe pli boner dan nou zournal. Nou pe propoz ou azordi aswar reaksion prezidan Police Officers Solidarity Union, ki dir ki sa exersis de promosion la pou grandman benefik pou proteksion de bann sitwayin ek pou mintien de lord piblik. Lexersis promosion osin lafors polisier, anonse yer par Premie Minis, pou baze lor tan servis ek seniorite, li konsern 1500 serzan, 125 inspekter ek 40 sef inspekter. Pou la Police Officers Solidarity Union, sa promosion la pou vinn konble bann post vakan. Police Officers Solidarity Union salie sa desizion Premie Minis ek komiser polis la. Mo dir felisitasion a tou sa bann polisie ki'nn promi. Mo remersie zot ankor boukou, boukou. Ki nou get lafors polisier, kouma lapolis pe pran zot retirement. Alor, se enn merit ki le Premie Minis inn anons sa, e sirtou enn zour lindepandans, mo pou dir ankor enn fwa, mersi, mo pena lot mo pou dir le komiser de polis e le Premie Minis, mersi boukou. Yer, pandan so diskour a lanasion, Premie Minis finn afirme ki sa bann promosion la pou permet prosed a bann lezot rekritman afin ranfors lord ek lape. Egalman, tit de sa edision la, vizit Prezidant Repiblik de Lind, Shrimati Droupadi Murmu, finn pran fin azordi. Ti enn vizit deta de 3 zour ki ti ris an evennman. Li finn kit Moris azordi ver 4h30 tanto. Avan so depar dan airport Plaisance, Droupadi Murmu finn et akeyi par le koup premie ministeriel ainsi ki par plizier personalite. Enn vizit deta 3 zour ki ti ris an evennman ki finn termine sa merkredi la pou Prezidan Repiblik Lind, Shrimati Droupadi Murmu. Apre ki li finn al Ganga Talao, Son Excelence Shrimati Droupadi Murmu finn al Plaisance, laeropor. Isi, se koup premie ministeriel ek plizier lezot personalite ki finn akeyir li. Apre, li finn ena enn rankont avek Premie Minis ek so madam. Guards, stand salute! Present arms! Enn state salute a Prezidan Repiblik Lind, Shrimati Droupadi Murmu, avan ki li pran direksion Lind. Inpe pli boner azordi, dan Sir Harilal Vaji Hall, azordi gramatin, ti ena enn delegasion level meeting ki finn reynir Prezidant Repiblik Indienn ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sef Deta Droupadi Murmu ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn answit asiste a esanz de kat lakor bilateral ant Lind ek Moris. Toulede personalite finn osi inogir an lign 14 proze ki finn gagn soutien Lind ek finn prosed virtielman a lansman de bann travo konsernan proze New Forensic Science Laboratory. A so larive dan Government House, Prezidant Droupadi Murmu finn partisip dan enn delegation level meeting okote Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Parmi bann size ki finn aborde, kooperasion ant Lind ek Moris dan bann domenn kouma sekirite maritim, lenerzi renouvlab ek kiltir. Prezidant Lenn ek Premie Minis Moris finn apre sa asiste a bann esanz kat protokol dakor. Premie ti ant International Financial Services Centres Authority ek FSC, Financial Services Commission. Deziem MOU ant PSC, Public Service Commission, ek Union Public Service Commission. Finn osi modifie lakor Lenn Moris an seki konsern non-doub inpozision fiskal pou rann li konform a Base Erosion and Profit Shifting Minimum Standards. Sekreter Zafer Etranzer ek O Komiser Lenn finn prosed a lesanz sa trwa dokiman la. Apre sa, katriem protokol dakor ti ant Central Bureau of Investigation ek l'ICAC, Komision Indepandant kont Koripsion. Direkter sa de lorganizasion la ti prezan. Prezidant Murmu ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi inogir online 14 proze finanse par Lenn. Prezidant Murmu ek Premie Minis finn apre sa prosed a lansman virtiel bann travo New Forensic Science Laboratory ki pou konstrir lor enn siperfisi plis ki 10 000 met kare dan Lavizi. Kontra finn aloue pou enn som plis ki 17 milion dolar, savedir 765 milion roupi, enn proze ki finn finanse par lign kredi indienn ziska 12,9 milion dolar ek enn don 4,7 milion dolar. Avan ki li kit Vakji Hall, sef Deta indienn finn sign Livre d'Or. Prezidant de la Repiblik de Lind finn egalman vizit Aapravasi Ghat ek osi Mize de Lesklavaz Interkontinantal dan Port-Louis. Azordi gramatin, Droupadi Murmu finn osi gagn lokazion a mie sern larive de bann travayer angaze indien ek osi peryod de bann esklav dan Moris. Bann sante folklorik an Bhojpuri pou mark larive de la prezidant de la Repiblik de Lind a l'Aapravasi Ghat a Port-Louis ver 10 er se merkredi 13 mars 2024. Droupadi Murmu finn akeyi sir plas par minis dezar ek di patrimwann kiltirel Avinash Teeluck. La chef d'État finn vizit se patrimwann mondial de l'UNESCO la ki trouv sur la route de Trou Fanfaron. के बर्तन, उनके घर, वो कैसे रहते थे। उन दिनों तो क्वार्टर सिस्टम नहीं था। क्वार्टर कहाँ मिला? 1865 से मैम, ये जानना हमारे बहुत गर्व की बात है कि मॉरिशस ही वो जगह है जहाँ पे मास फोटोग्राफी शुरू हुआ। Se lie finn trouv debarkman de bann travayer angaze indien a Moris de novam 1834 a 1910. Enn vizit gide asire par la direksion de l'Aapravasi Ghat. Prezidant Lind, Droupadi Murmu, finn egalman sign le livre des visiteurs. Pwi prezidan Lenn finn al a Mize Lesklavaz Interkontinantal ki trouv dan lansien lopital militer de Port-Louis, touzour a Trou Fanfaron. Droupadi Murmu finn efektie enn tourne laba pou pran konesans listwar lesklavaz dan Moris. Li finn pas an revi bann diferan expozision sir plas. एक घाट परिवार और एक है एलिजाबेथ परिवार। एलिजाबेथ परिवार मडागास्कर से आए थे और एक घाट परिवार आप देखेंगे यहाँ पर भारत से आए थे। Set edifis finn konstrir par bann esklav ek so restorasion, se enn proze de plizier zane finanse par gouvernman morisien. Prezidan Droupadi Murmu finn egalman sign le livre des visiteurs avan ki li finn kit le lie au son du séga morisien. Prezidant indienn Droupadi Murmu finn osi al dan State House azordi, kot finn ena enn dezene. Li finn et resi par prezidan morisien Prithviraj Singh Roopun ek so epouz, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Parmi bann konviv, bann manm de Lasanble Nasional ek bann diplomat, enn dezene ki finn ankor enn fwa permet abord bann lien de kolaborasion ant Moris ek Lenn. और पूरे मॉरिशस हमारा साथ। कि गाय यहाँ आए, प्रकट करते हैं, आभार प्रकट करते हैं। ठीक है, बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद। Ek avan so depar, Prezidan Lenn finn al dan Ganga Talao pou enn seans lapriyer. Shrimati Droupadi Murmu finn akonplir bann rit kot Mangal Mahadev ek pre kot lak sakre. Dayer, pandan so vizit, sef Deta indienn ti anonse ki gouvernman indien pou soutenir Moris dan so proze de reamenazman sanktier spiritiel Ganga Talao. Sanktier spiritiel Ganga Talao, sete dernie etap vizit deta prezidan indienn sa merkredi la. Shrimati Droupadi Murmu, akonpagne de so tifi, de bann minis Avinash Teeluck ek Bobby Hurreeram ek O-Komiser Nandini Singla, finn dabor rekeyir li opie Mangal Mahadev. Shrimati Droupadi Murmu finn partisip dan Shiv Abhishek. Sef Deta indien finn osi akonpli bann ritiel obor lak sakre, finn ena bann lapriyer an loner die Shiva ek dees Ganga. Pandan so vizit dan Moris, Prezidan Shrimati Droupadi Murmu ti anonse ki gouvernman indien pou soutenir gouvernman morisien dan reamenazman le lie sakre ki e Ganga Talao. Enn proze ki reflet, selon el, profon respe nou de pei pou bann valer kiltirel. Sa kolaborasion la, selon prezidan indienn, pou permet aprofondir bann lien etrwa ant nou de pep. Ek a lokazion 56em aniverser lindepandans Moris, Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, finn adres so mesaz de felisitasion a Prezidan Repiblik ek a Premie Minis. Dan so mesaz a Prezidan Prithviraj Singh Roopun, Prezidan Sesel finn salie bann gran progre ki finn realize par Moris depi so lindepandans an 1968, so seminnman ver so souvrennte ek so gouvernans demokratik. Selon li, se enn temwagnaz de rezilians, linite ek determinasion pep morisien a fasonn so lavenir ek devlopman sosio-ekonomik de Moris. Prezidan Sesel finn osi adres a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Wavel Ramkalawan dir ki sa lokazion la inportan selebre realizasion remarkab de Moris, non selman o nivo nasional, me osi a bann nivo rezional ek interkontinantal. Li azoute ki Moris finn fer boukou progre pou vinn enn lider dan rezion ek osi enn defanser de bann lintere de bann tipti eta insiler an devlopman. Li finn egalman koz lor ranforsman partenaria Moris-Sesel pou benefis ek devlopman de nou de pei. Minister indien de lakiltir pe organiz an kolaborasion avek Heartfulness Institute and World Spirituality Mahotsav apartir 14 ziska 17 mars prosin dan Kanha Shantivanam dan Hyderabad. Sa evennman la pou ena pou lobzektif a promouvwar lape ek larmoni dan lemond. Li pou rasanble bann dirizan relizie de tou bann konfesion. Prezidan Repiblik de Lind, dayer, Droupadi Murmu, pou prezan a sa levennman la. Linion de mer diosez anglikan de la Repiblik pou selebre so 100 an dexistans an avril prosin. Kou danvwa de bann aktivite pou mark sa levennman la pou done le 23 mars prosin. Bann organizater ti fas a lapres azordi dan Port-Louis. Nouvel deor aprezan, sid-est de Mozanbik finn sibir sa bann dernie 24 er la bann gro lapli ki finn koze par tanpet tropikal Filipo. Sa tornad la finn fer omwin kat mor ek enn blese. Plizier lavil ek vilaz finn afekte par bann koupir kouran ek bann lign de kominikasion finn osi inpakte, bann rekolt finn osi andomaze. Anou fer enn pwin lor nouvel letan dan pei. Enn kouran der imid pe pertirb letan depi sekter est. Letan pou niaze avek bann lapli intermitan pandan lanwit ek boner demin matin, prinsipalman dan lest, dan lesid ek lor plato santral. Pou ena osi bann pos de brouyar lor bann oter. Tanperatir minimal pou varie ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 e 27 degre dan bann rezion kotier. Apre inpe lapli lor bann oter demin, lesiel pou degaze an zeneral. Tanperatir maximal pou ant 25 e 28 degre lor plato santral e ant 30 ek 32 degre lor litoral. Divan pou sifle depi lest a anviron 25 kilomet par er avek bann pwint de 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann vag de 2 met. Mare ot demin, li pou a 3h11 demin ek 4h04 demin tanto. Mare bas, li pou a 9h35 aswar ek demin a 9h58. Kouser di soley azordi ti a 6h26 aswar, leve di soley demin matin, li pou a 6h11. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Aswiv zournal televize 7h30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.